channel, Khabur channel kana takam logote kurusungku apin sangal lupa, ngosin sangal lung. So guys, siro gída ngolu Amda Lake lo, Amda Lake nan dina adung ai bom pila siro ngolu first time Amda Lake ye ngolu gari bom pila Amda Lake lo gídak. So apin ngolu kérang gídak, so nolum sa jog lengkan ye ngolu gari Amda Lake nam da sek sek ko, Amda Lake dum apin comment naka, and ngok channel sa apin like, comment, share, subscribe bilang subang ngolu bye, video sis ngo apin endok kata luto. So guys, subang ngolu kodiya suda bongap tabong, subang lake lo gíye bong aru dopa apa video simani katul do. So, kulik lete bo, supang ngo mane ngokké cameraman kamang, émpila ngok lenam kure lengkan na tamang, next video do apang ngok lenam kure lengkan yibo. So, supang ngo gíko bo yapin mo pai komdak, yare bathroom kom do dungkang, supak bulum lema poye bona, yampo sin lepai, supak bulum lepe pai sadam. So, apang video sis kuma pai endem kada do, supak bulum ngo lema pai, supang ngo kom gíko bo ngo lenam do, next video do apang lengkan yiko. So guys, siro video sogolong mudupong video dé kal kapadang like bilang, share bilang, channel sang apang subscribe bilang ka, next video ako apang lungku. Bye bye.